Можливо, живаче та за нами те фольклористичні клімати, але це не одно те кашебów to nie le folklor, to tyś na przykład kasiebści hip-hop, a tu mamy rapera, ja ci przeszedł nerwewać swojego drecha Dawida Złygłe, Dodot, witaj serdeczno. Ne, witajże knopsi. Chce się. No i co, tako desia artystyczna jak twoja, może nalest na taci rozegracji, jak dzisiaj we Wielgi Wsi? O Jezu, co ja mogę nalec? Skok wsiadźcie ci fajnie ledze. Ten klimat kaszubski, te wszystkie barwy. Będzie buczka, będą koncerty. Jest nasze jedzonko pyszne kaszubskie. A Dawida Złego koncert te chcesz posłuchać, żeby tak wieś posprawdzać, gdzie są weżnie, gdzie są tam w rytm nie wbijecie, to tak nie ma takich disów między hip-hopowca ma na kasiebach. Lab się płytę ja wzol moje dzece i moje bialka, żeby to łyzdrzec. Że ja mu mdze godol później tam balozlej, ja mu wsiad ci wygarnę później. No dobrze, co dla ciebie znaczy bez kasiebą? To już może tak dogłębnie powiedzieć, no jest to moja narodowość, jestem Polakiem, ale jestem Kaszubem, to jest od dzieciaczka i no i jakoś wszyscy jesteśmy z tego dumni, no to dla mnie znaczy wszystko, każde jedno słowo. Takie, my wszyscy jesteśmy z tego buśny, dzisiaj to jest pokazane tu we Wielgi Wsi, po prawdzie trzeba tu być, żeby to zrozumieć, ale jako znamiastka tego może to obzerać w naszych relacjach na kasiebę i świat.